She was on this live video when her account was taken down. You know this point where you go dey quarrel with your spouse, I go burn the house. That's not the first time she was threatening to burn down that house. So according to the story, that house has always been a problem. You know, long story short, let's not give out so much. But the reason why I'm making this video is to clarify the lies that Bimbo's elder sister, Mama Jazzy, is talking. I don't have anything against Mama Jazzy. If she comes for me, I will come for her. The only thing I am telling Mama Jazzy, because you are going to be, I know you're on this live video, or your people will come and tell you. So Mama Jazzy, this is for you. The only thing I'm saying is stop lying on IVD's name. I know you have personal problem, but stop saying that IVD killed his wife. That's a wrong narrative, at least for the children. That's a lie from the pit of hell. Mama Jazzy, before your younger sister died, you blocked her and she blocked you. You were not in talking terms. How come suddenly she died? You started shouting. Did you not block your sister? Were you talking to your sister? Any day I see you, I will look you in your eyes like this and tell you to your face. Did you not block your sister, Mama Jazzy? I lie? Any day wey I meet you, whether na for court or for police station, I go look you for face, ask you whether you no block your sister. I think you've been meeting a lot of women because on my DM, so many people are sending me DM and saying, "Avoid Mama Jazzy. Avoid." I hear that you are an intimidator. You're a woman that intimidates people. You've met the wrong person. Are they people leave Mama Jazzy? Oh, that woman is trouble. Oh, I say you don jam your type. You know, say when you jam your type, they say you are trouble. You have met a different kind of trouble. Any day I see you, any day you bring out your lawyer and that your police, I will look you in your face and ask you, were you in good terms with your younger sister before she died? You were not. How come suddenly you want to carry the case on your head? You were not talking to your sister for years. You were owing your sister for years. Where did the sudden love come to? Mama Jazzy, you did not even like Bimbo's children. Anybody that is here, they should not leave those children with Mama Jazzy. Please. She didn't even like Bimbo's children. Bimbo will be happy where she is, that somebody can even speak on her. Because Bimbo was not even in good terms with her family. This family that is running their dirty mouth, they were not in good terms with this girl. They abandoned her when she was alive. There are evidences to show. How come the family is suddenly showing some sort of love and trying to go to court? If you had gathered Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about this video of this woman wey kpeme herself for inside fire because of her husband. Wetin make me wan do this video na because of Blessing. The way wey Blessing take carry this matter, the way wey Blessing, the Blessing CEO, the way wey take carry this matter dey shockalize everybody. Blessing, wetin be your own for this matter? Whether im dey friend the man o, or I no understand, or they dey the same court o. He say the woman deserve wetin he get. The woman deserve am because the pain wey don make the man pass through, this, that. I come dey say, ah, ah, wetin this woman do you, Blessing? The way wey you take carry this matter dey shockalize everybody. Blessing, you sure say another thing no dey wey we no know? Make us understand now. Because he say the woman deserve am. We no know wetin the woman don make the man pass through, because he don kpeme now. We think say na him be saint for the marriage, this, that. Ah, ah. Blessing, you dey follow dem stay house? You dey follow dem stay? Abi you be friend of the man? Abi you be friend of the woman? How you take know everything, Blessing? Eh? The way wey Blessing take carry this matter, na im dey full dey shock everybody now. Blessing, another thing dey make you make us understand, because this your own don pass Joromi. This your own don pass Joromi. You understand? Blessing, take am easy. The way wey you carry this matter, my people, the thing dey shockalize me. Make I put the video of Blessing, make una hear am. Who don kpeme, don kpeme now, we no hear anything about her. We no know. You understand? But the way Blessing take carry the matter, the thing dey really dey, like, dey surprise me. You know? E dey surprise me. So, my people, even people, many people now come dey reason am, abi they dey the same court with the man. I will put video wey the man sef even take talk good of the woman before. Woman wey suffer follow you everything. I only blame the woman, say why she go enter inside fire, say he wan make him with the man kpeme together. Eh? He say he wan make two of them make together. Say two of them, the man no fit leave him after all the suffer wey he don, and they say he really suffer follow this man. He suffer follow am well well, like seriously. Eh? I don't know, men, eh? I don't understand una. Una go see good woman, but they go dey catch una. Eh? He say, so anytime when the man say he must leave am, he go say no, he must burn this house. He must burn the house. As he enter the fire, he wan make the man follow am enter. How the man go follow you enter? Who wan die? Nobody. You understand? So if you want make the man enter, make he come rescue and come out. Which kind of love be that one? Na una be Romeo and Juliet. That one go hard. You know my people. So make I put the video wey Blessing Unjo, Blessing CEO take talk. Then una will hear when the husband talk good of am too. The thing go shock una, my people. More than me share this video. Let the video go viral. Bye. Hello, Razak. I beg, I dey confide in you, I beg, yeah. I no make this thing dey, I no make this thing go outside, understand? Because for the past 1 or 2 months, there has been a lot, you know, and as a man, no be everything wey man see na man dey talk, understand? So I really want peace. I no know say if I even know say if me and my wife know say Papa go talk, I for no open the leg because the leg was busy scratching me when Papa was around. So na my wife dey take care of me. I won't lie to you. So I don't want issues, please. My wife takes care of me. She takes care of the leg. She cleans it from morning, evening, and every time. She dey clean up by herself. You know, we don't. And already the last issue wey me and she get, wey we say we loud, wey I pursue all her friends. Me, they She was on this live video when her account was taken down. You know this point where you go to quarrel with your spouse, I go burn the house. That's not the first time she was threatening to burn down that house. So according to the story, that house has always been a problem. You know, long story short, let's not give out so much. But the reason why I'm making this video is to clarify the lies that Bimbo's elder sister, Mama Jazzy, is talking. I don't have anything against Mama Jazzy. If she comes for me, I will come for her. The only thing I am telling Mama Jazzy, because you are going to be, I know you're on this live video, or your people will come and tell you. So Mama Jazzy, this is for you. The only thing I'm saying is stop lying on IVD's name. I know you have personal problem, but stop saying that IVD killed his wife. That's a wrong narrative, at least for the children. That's a lie from the pit of hell. Mama Jazzy, before your younger sister died, you blocked her and she blocked you. You were not in talking terms. How come suddenly she died? You started shouting. Did you not block your sister? Were you talking to your sister? Any day I see you, I will look you in your eyes like this and tell you to your face. Did you not block your sister, Mama Jazzy? I lie? Any day where I meet you, whether na for court or for police station, I go look you for face, ask you whether you no block your sister. I think you've been meeting a lot of women because on my DM, so many people are sending me DM and saying, "Avoid Mama Jazzy. Avoid." I hear that you are an intimidator. You're a woman that intimidates people. You've met the wrong person. Are they people leave Mama Jazzy? Oh, that woman is trouble. Oh. I say you don't jam your type. You know, say when you jam your type, they say you are trouble. You have met a different kind of trouble. Any day I see you, any day you bring out your lawyer and that your police, I will look you in your face and ask you, were you in good terms with your younger sister before she died? You were not. How come suddenly you want to carry the case on your head? You were not talking to your sister for years. You were owing your sister for years. Where did the sudden love come to? Mama Jazzy, you did not even like Bimbo's children. Anybody that is here, they should not leave those children with Mama Jazzy. Please. She didn't even like Bimbo's children. Bimbo will be happy where she is, that somebody can even speak on her. Because Bimbo was not even in good terms with her family. This family that is running their dirty mouth, they were not in good terms with this girl. They abandoned her when she was alive. There are evidences to show. How come the family is suddenly showing some sort of love and trying to go to court? If you had gathered that money and showed concern, Bimbo wouldn't have been dead. If you guys had showed Bimbo this kind of love you showed Bimbo, Bimbo would have still been alive. Bimbo was looking for love. She didn't have family love. It was just her best friend and her husband that stood by her. Bimbo did not even have too many friends. Simple. So the family that is coming out right now to look for who to blame and who to drag and who to sue and who to shut up. Where were you when the girl was looking for somebody to talk to? Where were you people? Suddenly people are family, you are jumping. It's only when it gets to trouble that some of this family jump out. She was not in good terms with her family even before she died. According to the incidents that happened that day, somebody said, "Am I in her family?" Was her brother there the day she died? All those nonsense Deborah came and said in Daddy Freeze video, was he there?